Thèid sinn a-nis gu briathran às a' chaibideil a leugh sinn ann an leabhar Rut, a' chiad chaibideil agus an 16mh earrann. Ruth chapter 1, verse 16. Agus thuirt Rut, Na iarr orm d' fhàgail, no pilltinn o bhith gad leantainn, oir ge b' e taobh a thèid thusa thèid mise, agus far an gabh thusa tàmh, gabhaidh mise tàmh. 'S e do shluagh-sa mo shluagh-sa, agus do Dhia-sa mo Dhia-sa. Agus chan eil mi a' tarraing bhuainn ghoirid air rud a thuirt Ameireaganach, duine a tha beò fhathast. Bha e air chuairt thall ann am Palestine. Gun robh e, bha e air chuairt a-muigh ann an cnuic, ann am beanntan Iùdah, Judea. Agus bha e ag ràdh gun robh an àite falamh, fàsg, gun duine ri fhaicinn ann am mìltean timcheall air agus gun urchar dha sùil a thoirt sìos am measg chlachan a bha an àite às an robh e ri coiseachd. Agus gu dè chunnaic e an sin ach bonn airgid. Bha e ag ràdh nach b' urrainn dha aon uair a bhith air smaoineachadh gum biodh a leithid sin rud anns an dearbh àite fàsail aonaranach às an robh e ri coiseachd, ri bonn airgid. Agus bha e ag ràdh gur e rud a thàinig a-steach air a-rithist, agus e a' beachdachadh mar a bha. An iomradh a th' againn ann an leabhar Rut, coltach ris a' bhonn airgid a bh' ann sin. Meanbhachadh a bha air beagan dhaoine, air an teaghlach a bh' ann seo, aig an àm a bh' ann seo, ann an coimeas ri mòran dhen a bha timcheall orra, ga shamhlachadh dìreach ri bonn airgid ann am meadhan creagan na fàs. Agus mar a bha clann a' Chruthaigheir mar sin ann an làithean eile, tha iad mar sin fhathast. Agus tha e a' coimhead coltach ris gum mair a' chùis mar sin fhad 's a bhios an saoghal ann. Oir seall, ged a dh'fhaodas an soisgeul a bhith a' dol a-mach, beannachadh Dhè a bhith a' dol a-mach do cheàrnaidhean anns nach robh e riamh roimhe seo dhen an talamh, chan eil sin a' ciallachadh nach eil suidheachadh sluagh Dhè anns an t-saoghal an èiginn mar a bha e roimhe. Tha againn ri bhith cuimhneachadh gu bheil àireamh nan aingidh ri meudachadh cuideachd. Do bhrìgh gu bheil àireamh slòigh na talmhainn ri meudachadh nas luaithe na rinn e riamh bho thoiseach an t-saoghail. Agus a chionn gu bheil, 's èiginn gum bi aingidheachd ri meudachadh. Agus ann an saoghal sam bith anns am bi aingidheachd ri meudachadh, bidh truaighean a' meudachadh, bidh breitheanas Dhè a' meudachadh anns an t-saoghal. Agus tha mar sin an fheadhainn air a bheil beannachadh, linn an dèidh linn, tha iad gu bhith comharraichte mar sin dìreach mar a bha bonn airgid ann am measg clachan na fàs. Agus thàinig nì bho chionn mhìntean co-cheangailte ris an leabhar a th' ann an seo an-diugh agus nuair a smaoinich mi air, uill, thuirt mi leam fhìn gum falbhadh sin le tòrr dhen an tìde, ach an dèidh sin, tha mi a' smaoineachadh gur e fhiach sùil a thoirt air. Mar a bha nì air a bheil cunntas againn an seo, mar a bha an taobh a bha sin air, luach beannachadh Dhè is buaidh bheannachadh sin ann an teaghlach, ann an gràdh teaghlaich, anns a' ghinealach aca fhèin. Ach a thuilleadh air sin, mar a bha nì a bh' ann an sin a bh' aca. Mar sin, ann am broinn obair mhòr a' freastal Dhè, a bha air an coileanadh mus robh iad fhèin idir ann, 's a bha gu bhith air an coileanadh an dèidh dhaibh a bhith ann. Agus ge b' e gu dè na bha de lorg aca 's na dhèanadh iad de chòmhradh 's de cho-labhairt mu dheidhinn na nithean a bha seachad, 's e ro bheag a b' urrainn dhaibh a bhith a' dèanamh mu dheidhinn na nithean a bha gu bhith leantainn, nach deach an coileanadh fhathast. Ach tha iadsan mar gum biodh iad a-staigh aig meadhan nan nithean a bh' ann sin, a bha Dia ag obrachadh, Dia a bha gan obrachadh, Dia gam mainead uile, na nithean a dh'fhalbh 's na nithean a bha gun tighinn fhathast, agus an teaghlach a bh' ann an seo, ann am meadhan nan nithean sin. Dia ri gnìomhachadh annta 's mun timcheall, agus gun a comasach dhaibh fhèin, mar nach eil e comasach dhut fhèin, idir a bhith a' gabhail a-steach ach ro bheag dha na tha air tilleadh a-staigh ann am measg nan obraichean a tha Dia air roghnachadh bho shìorraidheachd, bho bheil na fiosrachaidhean a th' agad fhèin, 's na freastalan a th' agad fhèin, ri sruthadh a-mach. Nise, dìreach airson oidhirp a dhèanamh air sin a dhèanamh, rud beag de sholas a chur air, agus cuimhnich, ged a bhiodh fios agad air a h-uile càil a tha sgrìobhte, cho cinnteach ri na h-obraichean a bh' ann sin, feumaidh sinn, agus tha mi a' smaoineachadh gur ann mar as motha a thuigeas tu dha na tha sgrìobhte, gur ann as motha a bhios e air a dhearbhadh ort nach eil thu an uair sin ach a' faicinn iomall a-muigh dìomhaireachd obraichean Dhè. Chan eil aig a' chuid as àirde de rudeigin ann an seo ach air introduction, mar gum biodh tu, dha na nithean mòra a th' ann sin. A thèid thu dhan t-sìorraidheachd, 's bidh tu foirfe ann an aon rud, agus cha bhi thu ga tuigse nan iomlanach idir. Agus fada mar sin agus mi fhìn leat, nach eil sinn ach dìreach mar leanaban ag ainmeachadh rudan. Ag ainmeachadh rudan. 'S e sin a bharrachd a bhios agam. Gur ann a tha thu dìreach ag ainmeachadh rudan a tha Dia air an cur sìos na fhacal. Agus gu bheil saothair mhòr aige fhèin, tha e a' dèanamh tòrr dhut, saothair mhòr aig Dia fhèin ri ghabhail riut fhathast, gus an tòisich thu a' dèanamh rud beag de thuigse air an nì a dh'innis e dhut mar-thà. Am prionnsabal a th' ann an sin, an-dràsta 's nach eil sin a-nis le an earrach. Am prionnsabal a th' ann an sin, seall, tha e ag obrachadh ann am beatha sluagh a' Chruthaigheir. Agus bidh gu deireadh an t-saoghail. Daoine a tha a' tòiseachadh le beagan, le rud glè bheag, sin a th' annta. Agus tha adhartas mòr aca a' dol ga dhèanamh. Seòrsa de dh'adhartas aca sin a' dol ga dhèanamh nach dèan feadhainn sam bith eile ach iad fhèin. Ann an coimeas ris, dh'fhaodadh tu a ràdh gur e a tha gu bhith aig a h-uile seòrsa eile dol air ais. Dol air ais a tha gu bhith aca. Clann a' Chruthaigheir, tha iad gu lèir a' tòiseachadh ìosal, ach tha iad a' dol a chrìochnachadh àrd, 's tha uime sin adhartas mòr aca ri dhèanamh. Ach 's e seo an nì a tha mi air a thogail nar n-èisteachd, a' chuid mhòr agaibh co-dhiù, 's dòcha uair no dhà mar-thà. Tha fios agad, thaobh an adhartais a th' ann, seòrsa adhartas a tha a' lìonadh inntinn nan daoine eòlach an t-saoghail anns a' ghinealach againne. 'S e seo seòrsa gnè a th' ann, principle a tha ag obrachadh ann. A tha air ainmeachadh anns a' Bheurla mar evolution. Mar evolution. Tòiseachadh beag, agus piseach a' tighinn, gu do-sheachanta mar a tha cùisean a' dol air adhart. Agus iad a' dol a chrìochnachadh aig inbhe mhòr gu nàdarrach, anns an t-saoghal nàdarrach. Agus tòrr dhen an adhartas a th' ann an sin, seall, ag èirigh bhon a' phiseach a bh' air daoine air cùisean. Tron an eòlas a tha a' meudachadh ann an daoine. Agus 's ann a tha an t-iomlan air thoiseach, an sìor-fhoghlam a tha daoine. Agus cha robh duine riamh anns an t-saoghal a fhuair tomhas a bharrachd air na th' aca fhèin. 'S ann a bha an fheadhainn sin air tòiseachadh faisg air an toiseach, agus dh'fheumadh iad a thighinn air adhart. Agus an fheadhainn a bh' ann bho chian, cha robh iad air thighinn faisg air na nithean a th' aig an fheadhainn fìor eòlach ann an-diugh. Faodaidh e a bhith gu bheil eileamaid de dh'fhìrinn ann an sin. Ach 's e an nì airson a bheil mi ga thogail seo, an evolution a tha a' dol air adhart gu spioradail ann an eòlas 's ann an adhartas sluagh Dhè. Tha seo ann agus ann a tha e a' dol an taobh eile. Nise, 's e an nì a tha mi a' ciallachadh leis a sin seo, gu bheil sluagh Dhè gu deireadh an t-saoghail gu bhith a' cuimhneachadh air gun robh feadhainn na bu mhotha na iad fhèin, agus a bu mhotha eòlas na iad fhèin, agus a bha aig inbhe spioradail tòrr na b' àirde na iad fhèin, ann romhpa. Agus mar a tha ginealach a' leantainn ginealach, tha aig a h-uile ginealach ri ràdh gu bheil an ùine a' dol nas fhaide bho bha na daoine mòra sin ann romhpa fhèin. Sin a dh'fheumas sinn aideachadh an-diugh. Ann an coimeas ri ginealach a bh' ann bho chionn 100 bliadhna, 's bho chionn dhà, 's bho chionn trì, 's bho chionn ceithir, gur ann a tha sinne air a dhol nas fhaide, gur ann na daoine inbheil mòr a rinn Dia mòr, gun robh iad ann fada, fada ro ar là-ne. Agus mar sin, an ionnsachadh a tha sinne gu bhith a' dèanamh, 's ann a dh'fheumas sinn a bhith mar gum biodh a' tilleadh air ais gu casan dhaoine a bh' ann romhainn. Sin agad aon de na nithean a tha air a ghabhail a-steach ann, gu bheil facal Dhè cho luachmhor. Cha toir duine piseach air sin. Cha tèid duine aon cheum air adhart seachad air sin. Chan èirich duine fhad 's a bhios an saoghal ann, as urrainn a bhith a' cur a' mheur air iomrallan a th' ann sin, agus as urrainn a bhith a' toirt do dhaoine eòlas de sheòrsa a tha feumail nach eil ann sin. 'S ann a dh'fheumas a h-uile ginealach, 's an fheadhainn as fheàrr a bhios anns a h-uile ginealach, a bhith ag ùmhlachadh air an glùin aig casan daoine eile a bh' ann bho chionn cheudan mòra bliadhna. Sin evolution. Mar gum biodh evolution a tha ag obrachadh air ais an aghaidh na clòs a th' aig an evolution nàdarrach. Agus saoilidh tu dìreach gur ann nuair a thig thu chun sin, 's e còir aig sluagh a' Chruthaigheir a bhith a' faireachdainn mar sin, gu bheil iad ag ionnsachadh nithean ann am bràigh nan sgriobtairean. Agus ge b' e dè cho tric 's a dh'ionnsaich, a leughas tu iad, seadh agus a dh'fhàsas tu cho eòlach orra 's gu bheil iad agad air do theanga, tha thu gu bhith a' faireachdainn, mar a tha thu a' dol air adhart, gu bheil thu a' cur feum air an tuilleadh, 's an tuilleadh, 's an tuilleadh, gu latha do bhàis, do theagasg, 's do sholas, 's do dh'eòlas air nach eil thu ag amas idir. Chan eil thu a' ruighinn idir air an tomhas de dh'eòlas air an nì a th' agad mar-thà, a bheireadh ort a bhith aig fois agus ag ràdh, tha agam gu lèir a-nis. Cha tachair sin. Cha tachair sin. Agus tha gairm ann an sin mar gum biodh, nach eil, thugam fhìn 's thugad fhèin, airson a bhith a' dèanamh feum dhar n-ùine, agus dhan an fhriseag a th' againn de chothrom, le tàlant fradharc airson leughadh, 's le tàlant èisteachd, le claisneachd airson èisteachd, agus leasachadh an rìoghachd Dhè airson gun dèan sinn le beannachadh Dhè an tuilleadh de rannsachadh air na nithean a th' ann an seo. Ach a-nis seall, dìreach sùil air uachdar nithean a tha Dia ag innse, cho ceangailte ris an iomradh a tha ceangailte, agus a thaobh a' cheangail a th' ann sin, 's e seo an aon nì a bhiodh feumail dhuinn a bhith cuimhneachadh. Mar a dh'fhaodas ùithneachan mòra a bhith eadar dà nì sam bith, dà thachartas sam bith ann an eachdraidh dhaoine anns na dèiligeadh a th' aig Dia ri àite is ri sgòp. Agus an ùine a th' ann an sin a' dèanamh duilich dhuinne a bhith gan ionnsachadh, gu bhith gan ceangal ri chèile, duilgheadas againn an sin. Tha seall, chan eil duilgheadas sam bith aig Dia dhan fhear sin. Bha Dia, nuair a bha e a' làimhseachadh nan daoine a bha an seo, Naomi, 's a co-bhanach 's a mic, agus a banachd-slighe a-nis. Bha Dia, bha a h-uile càil co-cheangailte ris an seòrsa freastal a bha. A bha air àite a ghabhail fo chionn fhicheadan 's cheudan bliadhna. 'S a h-uile càil a bha a' sruthadh bhon an fhreastal aca gu deireadh an t-saoghail. Bha iad dha fhèin mar gum biodh leabhar fosgailte bho bhonn, agus aon nì dha cheart às a leabhar. Rudan a bh' ann fo chionn fhada, rudan nach biodh ann airson mìltean bliadhna. Iad gu lèir cheart às a leabhar. Ged a b' ann aig an aon mhòmaid a bha iad a' gabhail àite ris na nithean a bha iadsan ri fiosrachadh. Feuch gum bi thu a' cuimhneachadh air sin. Mar a tha an cuspair a tha a' dèiligeadh le freastal làitheil, mar a tha esan na sholas ann fhèin. Maille ris nach eil dorchadas air bith, chan eil dorchadas maille ris a thaobh nithean a bh' ann, nithean a bhios ann, no ris a' cheangal a th' aca le chèile, ris an rud a tha thusa a' fiosrachadh an-diugh. 'S nì mò a tha dorchadas sam bith maille ris, ann a bhith faicinn gu soilleir agus a' tuigsinn dè a' ghnothach a th' aig an dàrna nì ris an nì eile. Chan eil dìomhaireachdan do-rannsaichte idir dhan t-seòrsa sin anns na h-obraichean a tha a' gabhail àite air aghaidh na talmhainn ann an inntinn na mòrachd shìorraidh. Nach math a bhith a' smaoineachadh, ged a bhiodh sinn a' dèanamh cho beag de thuigse air an uiread sin, nach math a bhith a' smaoineachadh gu bheil leithid sin nach ann. Agus gun urrainn dhomh fhìn agus dhut fhèin a ràdh, tha m' aimsirean nad làimh-sa, a Dhè. Ò, nach math nach eil agam ri ràdh tha iad nam làmhan. Nach math nach eil agam ri ràdh tha iad nam làmhan, nì iad na leòr. Tha iad nad làimh-sa, a Dhè. Crìoch an t-sluagh-ruith a tha còir againn a dh'fhèileachadh ris an fhianais a tha a' dèanamh dhaibh sin. 'S ann leamsa mar gum biodh ag ràdh, tha d' aimsirean-sa. 'S ann leamsa a tha na nithean a bh' ann, 's a th' ann, 's a bhios ann. Nach eil thu a' faighinn air rèiteach gu bhith gan tuigse. Leamsa a tha iad, agus tha mise gan tuigse. Agus 's e mise a chuir iad mar gum biodh an altan a chèile mar a tha iad. 'S mise a rinn an àirde mar gum biodh an seòrsa plana a tha iad a' lìonadh suas le na duilgheadasan a th' ann, 's na dìomhaireachdan do-rannsaichte a th' ann. 'S mise a rinn sin. A tha a' dèanamh eu-comasach dhutsa a bhith gan tuigse. Mise a rinn sin. Feuch gum bi thu a' dèanamh grèim creideimh air sin. Feuch gum bi thu ag iarraidh saoradh nad thuigse tro do chreideamh bhon an seòrsa inntinn a tha mar gum biodh cho còirde ri riaghladh-san 's ri thoil-san, nuair a tha cùisean còirde ri do riaghladh 's ri do thoil fhèin. 'S ann a tha creideamh a' dèanamh dhaoine riaraichte le nithean eile. Ri nithean nach b' urrainn dhaibh a bhith aca nan toil ann, 's ri nithean nach urrainn dhaibh a bhith aca nan tuigse ann, nuair a tha iad air an cur nan caoran mar gum biodh, a dheòin no a dh'aindeoin ad agad, tha iad a' dìonadh suas do chupan a tha thu ag òl latha an dèidh latha. Dìreach an cur mar a tha iad, mar nithean nach deach iad air an tuiteam. Ach a-nis airson a bhith tilleadh chun an iomraidh seo. Seall an toiseach daoine, na daoine beannaichte. Far a bheil iad air an lorg aig àm dham beatha. Ann an tìr Mhòab. Agus tha sinn a' faicinn Dia a' dèanamh fianais mu thimcheall na dùthcha a bh' ann sin, sluagh a bh' ann sin, gur e sluagh a bh' annta a dh'èirich suas fo pheacadh ann an saoghal na mì-mhoraltachd. Ma tha mi a' smaoineachadh gun aontaicheadh a h-uile duine, mura h-eil aon eile, mura h-eil aon pheacadh eile ann an saoghal na mì-mhoraltachd, chan eil barrachd co-dhiù a tha nas gràineile. A-nis, lorgaidh tu fhèin cò air a bheil mi a' bruidhinn, ma leughas tu às an 19mh caibideil de leabhar Ghenesis, aig deireadh na caibideil an sin, mu thimcheall Lot, am fìrean. Chan eil diofar cò air, gu dè thogas tu ann an aimhir obrach Dhè, ach tha rudeigin ann a bhios ort, ma bhuaileas tu mar gum biodh, ann an dòigh a bhios ort a bhith balbh. Iomradh air cionta ann an saoghal na mì-mhoraltachd. Is cò aig a bheil e? Aig duine le Dia. Uill, nam faiceadh tusa an-diugh, nam mise leat, a leithid, cò an àite, cha ghabhadh tu ris gur e duine le Dia a tha sin. Ghabhadh tu ris an seo, ma bha gnothach idir aig Dia ris, gur ann air a thoirt thairis a bha e, air a thoirt thairis, agus nach biodh togail cinn aige ris an iarraidh, mura dèanadh Dia tròcair fhathast air. Och, tha e, 's e a bh' ann duine air an robh Dia air tròcair a dhèanamh. Sin mar phrìomh a bh' aig Mòab, aig sluagh Mhòab. Agus seall a-rithist, nì neònach eile a tha tighinn gu ceann co-cheangailte riutha. Nuair a bha sluagh Dhè air an gairm a-mach dhan an fhàsach, air an t-slighe gu tìr a' gheallaidh, fhuair iad mòran de chomhairlean 's de ghearalan 's de dhàimheantan a bha fiachaidh orra an glèidheadh. Agus seo agad aon dhiubh. Dh'àithn Dia dhaibh, air chor sam bith, nach cuireadh iad dragh air sluagh Mhòab. Saoil an toir sin iongantas air Maois 's air feadhainn eile cuideachd. Thuirt an Tighearna ris Maois a ràdh, na buin gu nàimhdeil ris na Mòabaich, agus na dèan strì riutha ann an cath. Oir cha toir mi dhut a bheag dha fearann mar sheilbh, a chionn gun tug mi Àr do chloinn Lot mar sheilbh. A dh'aindeoin am mì-chliù a tha mise air a sgrìobhadh mar fhianais an aghaidh an duine a th' ann an sin, an dèidh dhòmhsa a bheannachadh mar a rinn mi. A dh'aindeoin sin, gu bheil fianais air sin mar air a ghearradh ann an seile gu sìorraidh, cha chuir thusa dragh sam bith orra. Cha bhuin thu riutha mar ri nàimhdean, agus 's e an adhbhar a th' air sin seo, thug mise dhaibh fearann mar sheilbh, 's chan eil gnothach agamsa ris. Agus Seall a-nis, nuair a thàinig sluagh Israel. Nuair a thàinig iad do dh'àite anns an robh cothrom aca fhèin air na Mòabaich, airson an slighe a dhèanamh, airson a dhol air adhart. Agus fhuair na Mòabaich cothrom orra. Eil fhios, tha fios agad gun choinnich feadhainn eile riutha mar a bha rìgh Bhàsan, Og Bhàsan, agus Sihon rìgh nan Amorach. Agus thug iad sin ionnsaigh orra. Agus cha robh càil nàdarrach do phoball Dhè ach gun dìonadh iad iad fhèin, 's gun seasadh iad airson am beatha fhèin, 's beatha na bha mar uallach orra, ann an aghaidh nan nàimhdean a thug ionnsaigh orra. Tha seo rud neònach a tha a' gabhail àite an seo. Nuair a tha cothrom air a thoirt do shluagh Mhòab, agus cha b' e càirdean a bh' annta sin a bharrachd, air na h-Amoraich agus air sluagh Bhàsan, chan eil iad a' toirt ionnsaigh air Israel idir. Chan eil e air innse gun tug Dia ri Balak, rìgh nam Mòab aig an àm sin, an dearbh rud a thug e a-nis, gun iarr Dia air Balak, rìgh Mhòab, gun a dragh a chur air Israel. Cha do chuir e dragh orra, ghabh e innleachd eile airson dèiligeadh ris a' chùis. Chuir e fios air Balaam à Mesopotamia airson gnothaich a dhèanamh ri Dia mu thimcheall an duilgheadas a bha ro aghaidh nuair a thàinig sluagh an Tighearna faisg air Athach. Agus seall thusa rud a rinn e sin. Nuair a leughas tu sin, tha adhbhar agad a bhith ceasnachadh, carson dha-rìribh a dh'aithnich Dia do Mhaois gun a dhol a chogadh an aghaidh nam Mòabach? Uill, gheibh adhbhar an seo. Bha Dia a' faicinn gun robh rìgh Mhòab, gun robh e a' dol a ghabhail dòigh eile air dèiligeadh ri Israel. Bha Dia fhèin air roghnachadh nach leigeadh Israel a leas a dhol a chogadh an aghaidh Mhòab mar a rinn iad an aghaidh nan Amorach. Bha fios aig Dia nan toireadh na Mòabaich ionnsaigh orra gum feumadh iad cogadh nan aghaidh. Ach cha do cheadaich Dia gun toireadh iad ionnsaigh orra. 'S bha e mar sin saor gu leòr, agus dearbhte gu leòr às an nì a bha e ag àithneadh nach tigeadh droch thoradh sam bith air a thaobh a-muigh, nuair a bhuineadh e orra gun èirigh suas an aghaidh an t-sluaigh a bh' ann an sin. Agus gu dè a-nis a tha a' gabhail àite mar thoradh air an dòigh a ghabh rìgh Mhòab airson dèiligeadh ris a' chùis? O, uill, agus tha e a' cur a dh'iarraidh fàidh air nach robh eagal Dhè. Cur a dh'iarraidh duine a theis-meadhan luchd-coinneimh a dhol adhraidh. Dè tha ri tachairt? Tha, gu bheil thu a' leughadh fianais aig an duine sin a tha a' dèanamh mu thimcheall Dhè agus a shluaigh, 's daimh Dhè ri dhol, a tha a' toirt barrachd ann an cuid de dhòighean air tòrr dhen a tha sgrìobhte anns an Sgriobtar. Faicinn mar a tha Dia ga ghlòrachadh fhèin anns na cogaidhean a bh' ann. Mar a tha e ga ghlòrachadh fhèin. Cuir thusa ag iarraidh fàidh brèige, agus seallaidh mise dhut mar gum biodh, a cheart cho cinnteach agus a bhios mi air na fàidhean agam fhìn, an fhìrinn innse, mar fhianais air mo thaobh, bheir mi air an fhear sin an fhìrinn innse cuideachd, air thoradh 's nach labhair mòran gu bràth cosmhail ris às mo leth-sa, nuair a tha thusa ag iarraidh air a dhol a mhallachadh mo shluaigh-sa, seallaidh mise dhutsa, seallaidh mi dhan an t-saoghal fhad 's a bhios an saoghal ann, nach eil e gu diofar cò thu, 's nach eil e gu diofar dè na h-innealan a thèid a chur air chois, airson mo shluagh-sa a bhith air mallachadh. Cha leig mise air duine 's air na cumhachdaich as treise a th' annam, bheir mi air Balaam beannachd a thoirt a-mach mar fhianais air taobh mo phobaill. 'S e am fianais air mo thaobh fhìn. Agus seall air crìoch na làithean, a chàirdean. Sin aon de na nithean a tha a' dol a thighinn gu solas iomlan, cho fad 's as urrainn nì sam bith a bhith iomlan. do dhaoine cruaidh, aig latha breitheanais, gun robh a h-uile càil aca ri iarraidh, le Dè a ghnìomhachadh, gun robh e ag obrachadh an aon chrìch mhòr, an aon chrìoch a tha air a bhith aig Dia bho shìorraidheachd às an fhad, gum bi aiseirigh ann, 's gum bi lagh, chan ann a-mhàin air a bhith beannaichte leis fhèin, ach gum bi iad beannaichte, agus gum bi iad air am foillseachadh an uair a bhios na h-obraichean aige an dèidh sin, mar mhuinntir a bha beannaichte, ge b' e gu dè an àireamh a bha molaite, 's ge b' e gu dè na h-obraichean a chaidh a dhèanamh airson gun deach iadsan a mholachadh. 'S e rud daoine a chaidh a òrdachadh a chum beannachd. Is e seall thusa, nuair a tha sluagh, tha mi a' tuigsinn daoine a tha, do chùis, a tha seo a' toirt às, 's dòcha gum faigh sinn cothrom uair eile air sùil a thoirt na smaoineachaidh air aideachadh Rut. Seall, nì eile a tha tachairt. Ged a fhuair an sluagh a bh' ann an sin, na Mòabaich, ged a fhuair iad às cho saor, do bhrìgh gun robh Maois agus an sluagh aoinneach dhan an àithne a thug Dia mun timcheall. Tha latha eile a' dol. Agus tha Dia a' faicinn an latha sin cuideachd. Agus tha fhios agad gu dè tha dol a thachairt. Tha, anns na tha de dh'aithghearr gu bhith aig sluagh Dhè nan dèidh, chan eil gin a dh'aithghearr gu bhith aca mar a bhios aca tro na Mòabaich. Daoine a fhuair às fo anmochd sam bith a bhith nan eachdraidh tro shluagh an Tighearna, tha a' chùis a' dol a thionndadh a-nis an taobh eile. Tha iadsan gu bhith nas builean ann am measg sluagh Dhè. Agus tha iad a' dol a dh'fhaighinn riaghladh thairis orra. Agus tha iad gu bhith ann an aois aca. Leugh an 3mh caibideil de Leabhar nam Britheamhan, Book of Judges. Agus 's e sin an nì sònraichte, aon de na nithean sònraichte, air a bheil an caibideil a th' ann an sin a' dèanamh iomradh. An aois fo bheil sluagh Dhè, agus tha iad a-staigh am broinn tìr a' gheallaidh. Ann an teis-meadhan na seilbhean a chuir Dia a-mach dhaibh. Agus chan eil càil ann dhaibh ach dùthchannan. Is cò as coireach? Sluagh Mhòab. Sluagh Mhòab. Uill, chan urrainn dhòmhsa a bhith a' stad a' toirt teagasg a-mach bhon a h-uile puing a th' ann an sin, ach nach eil thu fhèin a' faicinn teagasg ann an sin a thaobh sluagh Dhè agus an saoghal anns a bheil iad. Bidh cho bàidheil riutha. Agus bidh dèanamh aithnichte dhaibh gur ann a tha iad ag ràdh le èiginn a' dol a-mach às an dèidh airson gum faigh iad beannachadh. Is gum bi làn-chom-pàirt aca anns na nithean matha a th' aig Dia dhaibh. Dè nì iad orra? Chuir iad fo dhùthchannan. Chuir iad fo dhùthchannan. Ach sin mar a tha e. Ach tha, seall, seall, cuideachd. Taobh eile air sin, tha còir aig duine a bhith a' ceasnachadh, ciamar a thachair sin? Carson a thachair? Ciamar a bha e comasach gun cheadaicheadh Dia sin? O, uill, cha deach sin fhàgail gun innse cuideachd. Thachair sin do bhrìgh gun robh Dia a' meas gur e sin an aon nì a bha feumach. O, gur e, gur e sin feumach. Gun luaidh air a ràdh gur e an aon nì a bha feumach. Uill, bha e air sgàth an teannais. Air sgàth an teannais. Air sgàth nach robh iad dìleas. Air sgàth am peacaidh. Sin a bu choireach. Bhios mi is na daoine leis an robh sa chogadh. Chan eil fhios ach cuiridh mi fo smachd romham. Cuiridh mi fo smachd romham. Uill, as luaithe a chruadhaichear seòl a h-uile duine mar a bhios iad a' dol air adhart, tha iad gu bhith a' faighinn mìneachadh pearsanta dhan am beatha fhèin air na nithean ann. Agus a-nis, 's e an t-àm a bh' ann sin, dìreach airson gum bi e nas fhasa dhuibh a lorg, nuair a bha Eglon na rìgh air Mòab, agus a thog Dia, 's e sin taobh eile den chùis. Cha robh Dia gu bhith a' fàgail an luchd fo chìs, fo chumhachd nàimhdean sam bith. Bha e a' togail an àirde daoine a bha nam meadhan-saoraidh orra, agus thog e suas Ehud, agus chuir e sin às do rìgh Mhòab, agus ann an aon latha, gu ràdh, ann an dhà thìde mhòmaidean, bha sluagh an Tighearna air a fhuasgladh bhon Ìsrael. Tha iad air a fhuasgladh, ann an dhà thìde mhòmaidean. Chùm Eglon rìgh Mhòab fo ghaoisead airson 18 bliadhna. Do bhrìgh gun robh mar gum biodh Dia ag eagrachadh sin, ann a bhith a' foillseachadh a chùraim dha phoball. Ann an dhà thìde mhòmaidean tha iad air a bhith saor. Na h-uabhais a bha nan cùis-eagail, rìgh agus sluagh Mhòab, tha mar gum biodh air cur às dhaibh ann am priobadh na sùla, agus saorsa sluagh an Tighearna a rèir sin. Agus nach math, a chàirdean, gu bheil Dia, gu bheil e ri tomhas a-mach cho mionaideach nad bheatha fhèin pearsanta. Amannan na saorsa 's amannan na duilgheadais. Agus gum faodar seo a chreidsinn le duilgheadas. Chan e a-mhàin gu bheil iad air an tomhas a-mach gu mionaideach, ach na mionaidean a th' ann air an tomhas a chum do mhaise Dhè. Seall, tha sin a' dol an cois a h-uile càil. Glòir Dhè, agus ann am brath na crìche a th' ann sin ann an rùn Dhè, glòir Dhè, tha do ghlòir-sa cuideachd. Do ghlòir-sa cuideachd. Agus a h-uile càil air a chomhair sin. Na mionaidean, na mòmaidean, an uair aig an tachair siud 's aig an tachair seo, air a chomharrachadh a-mach leis a' chrìoch seo às an àill. Do ghlòir-sa, mar gum biodh Dia ag ràdh, chuala mi do ghlòir-sa. Do shaorsa 's do shlàinte fhèin, ann am brath na glòrachadh a tha mise a' dèanamh dhan ainm. Agus a-nis, seall, an dà àite gun tèid sinn seo. Nuair a tha Gideon air a thogail suas, tha, an dèidh an t-àm aig an chuir na Mòabaich fo smachd poball Israel na dhèidh, tha cuimhne agaibh gu lèir air Gideon, an togail a rinn Dia. Uill, seall, bha Dia aig an àm a bh' ann sin a' sealltainn nach robh e air a chuingealachadh ri bhith a' cleachdadh na slòigh a bha timcheall orra idir airson a bhith gan smachdachadh. Ann an làithean Ghideon, bha seòrsa eile de smachd orra, còmhla ri na nàimhdean. Bha gorta mhòr anns an tìr. Uill, 's urrainn dhòmhsa a ràdh, chan urrainn dhomh a ràdh le cinnte gur e sin na dearbh làithean anns an do dh'fhalbh Elimelech a-mach à tìr Iùdah. Ach 's urrainn dhomh seo a ràdh, gu bheil e rudeigin furasta dhomh fhìn a chreidsinn gur e. Gun robh iad faisg air làithean Ghideon, mar àm a tha air a chomharrachadh ann an eachdraidh Israel, mar àm anns an robh gorta mhòr anns an tìr. Agus a-nis, tha làrach aig a h-uile duine againn, nuair a thog Dia Gideon suas, gur ann airson saoradh a bhith air a phoball. Agus choilean e sin, choilean e ann an dòighean a chosg do Ghideon agus dhan ghluasad, ach chaidh a choileanadh, chaidh a shaoradh a-rithist bhon a' bhraighdeanas, agus chaidh a shaoradh bhon a' ghort cuideachd. Ùine an dèidh seo, tha sinn a' leughadh mu thimcheall suidhe sàl gun deach e a-mach a chogadh an aghaidh Mhòab, 's gun bhuaidh e nan aghaidh. Ùine an dèidh, no dh'fhaodadh tu a ràdh, faisg às na dearbh làithean a bh' ann sin, tha thu a' leughadh seo. Nuair a bha Daibhidh neach a bh' aig rathad cho mòr ann an cridhe, neach a bha na thargaid aig Sàl, a shuidh Dia mar rìgh thairis air a phoball, agus a sheas a-mach airson a phobaill, ach a bha cho nàimhdeil ann an aghaidh Dhaibhidh. Dè tha thu a' leughadh ann an eachdraidh Dhaibhidh aig an àm aig a bheil e ann an uamha Adullam, a' teicheadh o Shàl? Uill, cha mhòr gun gabh e leis. Tha thu a' leughadh gun do chuir athair agus a mhàthair a dh'àite sònraichte airson an nighean. Càit an canadh tu gun cuireadh Daibhidh athair 's a mhàthair airson a bhith air an nighean? Uill, às bith càit an canadh tusa, nam mise an cuireadh iad, 's e an àite a tha Dia ag ràdh gun do chuir iad, air cùram rìgh Mhòab. Cùram rìgh Mhòab. Agus seall, tha fear a' tuigsinn seo a chreidsinn. A cheart cho cinnteach agus a bha gnothach aig a' ghort, bha na nithean a ghabh àite ann an eachdraidh Naomi agus Rut. Gun robh gnothach againn aige sin, bha na nithean a ghabh àite ann an eachdraidh. Dè Daibhidh a dhol a chur athair agus a mhàthair, iomadh bliadhna an dèidh sin, air cùram duine sònraichte. Aig aon nì a bhiodh gann sin. B' urrainn do dhuine a chur thuige a dhol a smaoineachadh air a leithid sin. Uill, tha iad air an cur cho soilleir sìos ann am facal Dhè agus nach coimhead, nach coimhead gun a dhol às an àite. Agus mar a thuirt mi mar-thà, seall, 's e sin na nithean a bha Dia a' faicinn. Bha e fo chomhair a shùilean, nuair a bha e ag obrachadh am broinn an t-saoghail a bha seo. Agus bha a-nis, bha ceist ag èirigh. Tha mi a' smaoineachadh ma leughas tu na sgrìobh Matthew Henry mu thimcheall an fhalbharain Elimelech agus Naomi len teaghlach a-mach à tìr Iùdah, gur e iongantach mar a robh e dhan a' bheachd gur ann air seachran a chaidh e. Tha Matthew Henry a tha air ceasnachadh dè am bonn air am b' urrainn do dh'Elimelech no fear sam bith eile a bha a' dèanamh adhradh agus seirbheis do Dhia, a dhol a theicheadh a-mach às a thìr, tìr Dhè, tìr a gheallaidh, a dh'ionnsaigh tìr choigrich. Ciamar a dhìochuimhnicheadh e dha fhèin a dhol le shaor thoil fhèin a-mach às an tìr, am fearann a thug Dia dha còmhla ri phoball, ged a thigeadh gort mun cuairt. Agus fios gur ann a bha gort a bh' ann an sin air a thighinn mun cuairt, a chionn gun robh an tìr feumach air a bhith air a smachdachadh leis an Tighearna. Ciamar a dhìochuimhnicheadh e a dhol a dh'fhalbh aiste do thìr eile? Bha e furasta gu leòr, 's dòcha, ann an coimeas ris sin a dhol a dhìochuimhneachadh gum falbhadh Abraham a dh'àite sònraichte aig àm gort, gum falbhadh Isaac am measg nam Philisteach ri àm gort. 'S e a bh' annta sin daoine nach robh air eadhon na sheasamh an casadh do thìr a' gheallaidh fhaighinn mar thuilleadh. 'S e a bh' annta daoine a bha am beatha uile gu lèir a' triathlachadh luathas riachdan. 'S e a bh' ann seo daoine a bha a' dol a-steach nas uile dhan an tìr a gheall Dia do dh'Abraham, do dh'Isaac agus Iàcob. Saoil gu bheil Matthew Henry gu bheil e ag ràdh, 's ann air an t-seachran a chaidh e nuair a dh'fhalbh thu a-mach às an tìr an sin. Tòrr fuighte a-staigh ann. Chan e a-mhàin gun robh thu a' cur cùl ri seilbh Dhè a bh' agad, fearann a thug Dia dhut. Bha thu a' cur cùl ris a h-uile sochair a bha ceangailte ris an t-seilbh a bh' ann sin. Sochairean nach robh rim mealtainn ann an tìr sam bith eile, ann an comann sluagh Dhè, 's ann an nàimh ri facal Dhè, ri adhradh Dhè, agus thusa a' roghnachadh a bhith ag èirigh suas, bhon a tha thu air do dhearbhadh le do theaghlach airson cùlachadh san nì sin, agus a dhol a thìr choigrich, mar a tha tric Dia a' fianaiseachadh am measg an t-sluaigh, gun robh iad ann an cunnart an-còmhnaidh nuair a bha sin a' tachairt, measgachadh le na h-aonaichean agus a' foghlam na An-dràsta, tha tòrr dhen sin an-dè a bhith a' gabhail àite anns a' ghinealach. Daoine a shealbhaich sochair rìoghachd Dhè, agus còmhla riutha, am measg le na h-aonachan, a dh'fhoghlaim an dòigh, ach 's math, a chàirdean, mar a tha na h-eachdraidhean a th' ann an seo a' toirt dhuinn, nach eil duine comasach air a dhol a-muigh às rìoghachd riaghaltas Dhè. Sin a bha ris an dòchas, airson fhèin agus airson daoine eile. Nise, bha taobh eile de chùis, mar a bha an duine a bh' ann an seo a' taisbeanadh a chùraim dha theaghlach, gum biodh teachd an tìr làitheil aca, 's nach bàsaicheadh iad leis a' ghort. Ach a-nis, chan eil fhios againn a bheil sin ri fìreanachadh an fhìrinn. Ach an-diugh, fhaicinn gu bheil iad ann an tìr choigrich agus gur iongantach mar a robh an sin riaghladh Dhè a' cur dhaoine eile an sin. Aon